Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Siap. Rek. Hormat, rek. Tegak, rek. Jangan. Awas, ini, boys. Ah, sudah lu. Ayo, ayo, Dek. 10 langkah, Ri, 10 langkah. Aman, Bang. Boleh. Enam, tujuh, lapan, sembilan. Clear. Clear, dah. Rancak, Kak. Jalan dulu, 10 langkah, ya, mobil 5 langkah. Stop! No! Just stop it! 5 langkah. Lagi diskon sikit, lagi diskon sikit. Ha. Bola siko bola lu. Jadi, amen kini main barampek-rampek. Iyo lah. Tigo pindah gawang ni. Jadi lah. Baa tu dah? Panggali bana. Garudang. Badek CS. Tu, posisi tigo, wo. 998. Pedot je, sukses. Iya. Iya. Jadi, kita bilang yang tadi. Yow! Pranked, baby! Eh, yo, itu amuah awak lah tingga. Lah, patah, patah. 10 lah. 10 banget. Baa lah, Tong, am. Kan pangganti. Lah manggali lah memang. Sakik yo, Bang, tu, Bang. Kami ganti pemain, Bang. Sakik. Masuak lagi. Capek, Bang. Badan aku. Woi, penalti, woi. Stop it. Get some help. Capek lah, ya. Lari, lari, lari. Saksikan video kami dan jangan lupa subscribe.